Oha. Sanki oyunu direkt native olarak oynamıyorum da şu an. YouTube'dan falan böyle ya da şeyden Nvidia GeForce işte Now ile falan böyle şeyden oynuyorum gibi. Streaming üzerinden oynuyorum gibi. İnanılmaz bir böyle bir şey var. Kalitesizlik var görsellikte. Anlamadım sebebini. Bakan başka bir alana geçince inşallah daha iyi oluyordur yani. Cidden çok rahatsız ediyor beni şu an oyunun görselliği. Ya da 720p o bir oyunu böyle alıp 4K'ya böyle stretch etmişim de böyle sağdan solundan tutup çekmişim de böyle Oha. şey dağılmış gibi. Anlam veremedim. Çok garip ya. VSync açık lan. VSync açık. Açık VSync açık. Biraz önce açtım. VSync açık. Al bak. Ha kapalıymış, özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Tamam. Tamam, özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Tamam. Ben malım, özür dilerim. Ben malım, özür dilerim. Ben malım, özür dilerim. Özür dilerim. Ben malım, özür dilerim. Biraz önce açmadım mı peki ben bunu gerçekten? Açtığımı hatırlıyorum çünkü. FPS'i limitledim sadece. Bu arada ben bunu açsam bile görüntü gene kırılacak size. Onu söyleyeyim. Bu çünkü şeyle alakalı değil. Hani o size gelen görüntünün kırılması benim VSync'i açıp açmamamla alakalı değil. Neyle alakalı? Elgato ile alakalı. Elgato'dan gelen görüntü her daim kırılıyor. Ama ben malım yani, orası kesin hani o. Onu söyleyeyim ya, ben malım yani. Açtığımı zannediyordum, açmamışım. Bir de böyle çok havalı havalı açık lan falan dedim. Değilmiş, ben malım, özür diliyorum. Bende kırılıyor mu? Bende de kırılıyor. Para. Yakalandın. Noskaya'yla klipçiyi yakalamıştır. Düzeldi mi? Cidden mi? Bende hala kırılıyor çünkü. Bende hala kırılıyor. South America 1936. Doğru, o mallıktan sonra haklılar yani. Taşak geçmekte bir şey diyemeyeceğim yani. O büyük mallıktı, şimdi bir şey diyemeyeceğim. Kaliteli gözlerim. Çok kötü oğlum sahneler falan ya. Tamam yani ilk filmin girişini yapmaya çalışmışlar, anlıyorum da. Hani sahne geçişleri falan çok garip yani. Sanki AAA değil, böyle 2A1 hani bir Rambo'nun falan oyunu vardı ya, böyle bok gibi. Hani ara sahneler ondan alınmış gibi, anladın mı? Böyle gereksiz bir şeylik var, robotiklik var. Şu anlam veremiyorum şu anda. Yani akıcılık yok. Sahne geçişleri falan böyle bir saniye donup öyle geçiyor falan sürekli. Ha, teknik anlamda gerçekten çok kötü oyun, onu fark ettim şu anda. Ha, cidden büyük sıkıntı var oyunda. Hani belki şeye geçince, hani orijinal materyale gelince belki toparlanıyordur da şu an kötü yani. Yiğit hoş geldin, teşekkür ederim desteğin için. A competitor. He was good. He was very, very good. Señor. Nobody has come out of there alive. Para. Please. Uyumaya mı gidiyor? PlayStation 4, PlayStation third party oyunlar gibi. Ha, tamam bebeğim. Hadi iyi geceler o zaman. Para. Yani PlayStation 3, PlayStation 4 geç third party değil ama ama evet, görsellik ona benziyor. Evet. Ya gene third party oyun sonuçta. Kapalı alanda daha iyi gözüküyor. Gölge olmadığı zaman daha iyi gözüküyor şu an oyun. Yani şu an çok daha iyi gözüküyor. Baksana abi sahne geçindeki o ani doğmaya. Yılan yoksa sıkıntı yok kardeş. Indiana Jones yılan harici bir şeyden korkmaz, merak etme sen. Herif niye robot gibi duruyor ya? Mantıklı. Slay Kerwick hoş geldin. Teşekkür ederim senin için.
Stop. Stay out of the light. Animasyonlar niye böyle? Niye bu kadar robotik her şey? Hani sırf filmi taklit etmeye çalıştığı için böyle gözüktüğünü umuyorum şu anda. Umarım ondan dolayı böyledir yani. Mantıklı. Oğlum herkes robot lan. Doğan Can Bedir hoş geldin. Teşekkür ederim de senin için. It was. It's not good enough. Are you? Guess we'll find out. Yavaş yavaş mı gitmem lazım? Okey. Sí, señor. Herifin mimiklerine çok kastılar mı acaba? Ne amına koyayım ya? Para. Look how they massacred my boy diyorum oyuna. Devamında toparlanacağını umuyorum ben. Şu an filmin sahnelerini birebir yansıtmaya çalıştığı için böyle diye umuyorum yani tamamen. Hurry. There is nothing to fear here. That's what scares me. Troy Baker fena taklit etmemiş Harrison Ford'u. Fena değil. Bu herif niye ağzını kapatamıyor? That did it. Ne oldu ki anlamadım. That's it. That's it. Nasıl ayarlayabilirim ki ağırlığını? Ha, kendi otomatik kendi. Bir saniyeydi. Hadi. Yuvarlanan kayadan kaçma vakti hadi. Öldüm. VIP'im yok muydu benim? Zaten VIP'i herif mi almıştı benden? Ondan dolayı mı atamadım? Zıplayıp R1'e bastım çünkü atar diye. Önce onun VIP'i vermesini bekleyeceğiz. Ha peki. Give me the whip. Ver ver. No me llegado. Nope. Hadi al tamam al da kaç hadi. Give me the whip. Adiós, señor. Otomatik kendi yetişiyormuş bu arada. Para. Ama illa ara sahne girecek. Kimi Tomb Raider'ın da görsel sunumu geçer şunu. Abi. Yani karakterlerin robotikliği şu an inanılmaz rahatsız edici ve dediğim gibi bunun şu anda sadece ve sadece filmin sahnelerini birebir yapmaya çalıştıkları için yaşandığını düşünmek istiyorum. Yani filmi birebir yansıtmaya çalıştıkları için. Bu prolog bitince çok büyük ihtimalle filmin muhabbeti de bitecektir herhalde. Birinci filmin giriş sahnesini hani sadece şu an canlandırıyoruz diye tahmin ediyorum. Sonra kendi hikayesine dönecektir illaki. Hani oraya geçince toparlanacağını umuyorum. Adios, Vito. Kaya gelmiyor mu ya hala? American. Sullivan American. Man, I knew 10 years ago. I learned to hate you in the last 10 years. Well, where the hell were you? Damn it, don't you leave me down here by myself!
Marcus. Like a labyrinth. Lightweight. Oh, the devil. Kids. Lan burası bu hale gelirken hiçbir duymadınız. Getting expelled tonight. Bu gece biri okuldan atılacak. Those are big footprints. Bunlar büyük ayak izleri. Koşma işini bayağı stamina'ya bağlamışlar ha. Some vagrant. Harbiden yalnız şey falan çok ilginç lan. Neyle kapatıyor abi? Bir dakika. Touchpad'in sağ tarafı start yerine geçiyor. Start da start yerine geçiyor. Sol tarafı haritayı açıp kapıyor. Peki. Geçişlerde hala sıkıntı var ama arasaneler bir tık toparlandı şeye dönünce. Orijinal şeye dönünce. Yani oyunun kendi özel arasanelerine dönünce bir tık daha iyi oldu yani. Ama hala oynanıştan ara sahneye geçti sıkıntı yaşıyor yani kesinlikle. Anlık bir donma var sürekli. Pekala dostum. Sleep. Orada uyuyamazsın. Bu tanıdığımız bir oyuncu değil mi bu herifte? Who the hell are you? Sen de kimsin? Peki, bunu sen istedin. Whatever Hadi you're bakalım. up to, pal. Head end. Put me down. Daha şimdiden kırmızıya düştü canım. Blok falan yok mu ya? Sadece L2 R2 ile şey mi yapabiliyorum? Is that the best you got? Mekanizması bu. Ya bu savaşı da kaybetmem gerekiyor belliydi de. Ne kadar kötü bir girişti o. Çok kötü bir girişti o. Bir müzik sahne uyumu sıkıntısı var bu arada oyunun. Indiana? I'd wondered where you'd got to. What happened? Where did he go? Who? The giant. I didn't see any giant. I caught someone breaking into the museum. He was tall. He took something. Well, did you see his face? Yüzünü gördün mü? Gördüm. Scarred. Yaralıydı. Dark skin. He spoke some form of Latin. Black diyemiyor musun? Dark skin diye biliyorsun sadece peki. Latin. Latin mi? Well, that is a novelty. Yakın dövüş yerden alınan silahların girmesiyle çok güzelleşiyor. Hadi bakalım. Come on, Marcus. Hadi Marcus. We need to find Ne out aldığını what he bulmamız took. lazım. Yes, righto. This display case has been ransacked. Is there anything missing? Let's have a look. We should look around for the exhibits that were in this display. Look at this mess. The exhibits are all over the floor. Ortadan mı bir şey almış? Bunun önünde duruyordu çünkü.
Buradan da bir şey almamış. Buralara bakalım bir şey almış mı? Almamış. Şuraya bakayım. Manual contains game instructions bilmem ne falan filan. Zaten boş ver onu. Bir şey yok hocam. Bir şey almış gibi gözükmüyor, bilmiyorum. Ben de sana bir etrafta 4 dönebilirim. We should find them all and see what's been taken. Suriye bayrağı değil mi? Yanlış mı baktım? Ne? No, this isn't right. Bu ne oğlum? Oyunun sesi bana bile çok az. Ya oyunun sesi genel olarak çok az. Hani çok komik geliyor bana şu anda. Konuşmalarda o kadar böyle mıy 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 seslendirmişler ki. Bu Mısır değil mi? Bu Mısır, tamam. Bu Mısır'dan mıydı? Bir dakika, bunu hatırlamıyorum ki. Neydi bu? Bu Mısır mıydı? This isn't right. Bu Syria'ymış. Tamam. Okey. Bu ne? Ivory Case. Bunun da bununla alakası yok gibi duruyor. Resimlere göre koyalım. Başka şey var mı? Sadece hepsi bu kadar mı? Hepsini buna mı koyacağım yani? Thanks for your... En sağdaki Sümer alfabesi var üzerinde. Ali şu anda kültür dağıtıyor chatte. Ali şu anda chatte kültür dağıtıyor yani. Bir saniye. No, we should try Tamam, something başka else. bir almak için şey yaptım zaten. Bekle bir saniye. Başka bir şey denemeliyiz biliyorum. Bu Medusa şeyine benziyor çünkü. Şeymiş be abim. Terracotta Plague in a high relief depicting it's from the Eastern Larsa period. This one? No, the display has a Syrian flag. Hangisi? Tamam, böyle koyarak sürekli ilerleyebiliyor muyum? Ha, okey, tamam. Böyle deneyerek iş I yapacağız. don't think this was a votive offering. Ah, Agreed. No, this isn't right. bununla mı değil? Ne, bu doğru muydu burada? No, this isn't O da right. değil. Ay, çok fazla seçeneğim kalmadı diye düşünüyorum. Şunu şuraya koy. Ah. Oldu mu? Mutlu musun? Bu? Duck one here, right, Marcus? Quite right. Okey. Ne kaldı geriye? Bu mu yanlış? Bu? Okey, tamam. Well done, Indiana. So, is everything back? Mükemmel. Çok güzeldi. Daha oyunun ilk puzzle'ından yarım saat harcadım. Mükemmel. Kendimi inanılmaz zeki hissediyorum şu anda. SW 003. What was that? Siwa expedition. I see. Adamlar pek bir şey takılmışlar. You know, Hani her şeyi siz yapın istiyoruz. Kendinizi gerçekten Indiana Jones gibi yapın hissedin There's nothing to istiyoruz. say, Marcus. Ondan dolayı Indiana Jones'un çantasını bile siz toplayıp siz yerleştireceksiniz. she rang me. Did I tell Şeyi you? koyamıyor muyuz? 2 months back when you left for Siwa. This will be a nice gift. İzle de gör. Şimdi harita üzerinde uçakla hani böyle çizgi şeklinde gittiğini göreceğiz değil mi? O klasik sahneyi yapacaklar yani kesinlikle. Indiana Jones'un vazgeçilmezlerinden malum. Aynen. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. All Tabii next ki. plane to Rome. Stop. Need help. Stop. Meet me in Vatican. Stop. Indy. My friend, stop. Vatican not safe. Stop. Vatikan Wait for güven you at değil. village steps. Sen de Stop. senin ne? Subtlety is a virtue. Stop. Köy merdivenlerinden mi? Village Steps neresi ki? 60 FPS sabitten niye Frame Generation açtın? Frame Generation kapalı değil şu an. Kapalı olması lazım. Bunda garanti konuşmayacağım. Geçen sefer gibi göt olmak istemiyorum. Okay. Village steps. Should be on the other side of this fortress. Che cosa ci fai? Okey. I'm just a tourist. Dur lan. Dritto in faccia! Oha! And that's Professor D. Oğlum! Oha. Oyun taşak geçiyor gibi hissediyorum gerçekten.
Hani eski Türk filmlerindeki şey vardı ya böyle saçma sapan düşüyor pua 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 falan hani. O nasıl bir efekt, nasıl bir Here we go. para. Wolf boss'u 50 kere denedim kesemedim abi hala. Hadi ya. Mercenary'ye geç sen de. Mercenary ile güzel kesiliyor. Non capisco che cosa vuole Mussolini dal Dur Vaticano. bakayım stealth deneyelim. Stia cercando qualcosa che la Chiesa ha nascosto. E il Papa ora è disposto a farci entrare? Come mai ha cambiato idea? Non hai sentito? Il Papa è molto malato. Cos'era quel rumore? Şu tarafa doğru. Lan o tarafa doğru. Buraya niye bakıyorsun? O tarafa attım ben onu. Gitsene oğlum o tarafa. Non sarà stato niente. Che sarà stato quel rumore? Pua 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 pua. Kafanda zopa kıracağım. Kafanda zopa kıracağım. Velo hoş geldin. Özel animasyona geçmesini beklememiştim. Böyle pat küt vuracaktım ama. Oh. Çekiç daha iyi. Bu ne? Kürek. Süpürge. Bayağı bir şey var lan kullanacak. Neyse. Silah olarak kürek bence iyi bir seçim şu an. Şurada biri var mı? Yok. Yusufçuk. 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 Onu çok daha güzel vurabilirdin. Onu çok daha güzel vurabilirdin yani. Bildiğin suratın ortasına indirdiğini zarf diye böyle çat diye böyle geçirdiğini görebilirdik ama sen bunu yapmadın elinde. Beni üzdün. Basılı tutup L2 ile yukarı doğru. Okey. Hafif bir immersive'lik var oyunda. Şu anda işte stealth'e girince oyun böyle bir kendine geldi. Keyif veriyor şu anda şeyde. Ha okey. Severim stealth oyunu. Stealth odaklı oyunları düzgün yapıldığı sürece her zaman severim. Eğer bu kadar sıkıcı olmasaydı Star Wars Outlaws'ı bile severdim yani full stealth olduğu için. Ama çok sıkıcıydı görev dizaynı gerçekten. Evet. Şişe, bir sürü şişe. Şişeden başka bir şey yok zaten diyecektim. Yani şey çok fazla. Biscotti. Haçlı adam dövebiliyor muyum ya? Ya da haç saplayıp öldürebiliyor muyum? Peki field bunu da mı şeyle kullanıyorum? Okey. Harbiden biskot harbiden bisküvit yani güzel yapmışlar. Faşist mi? Direkt karakter. Direkt faşist olması güzel bir şeyin ismi. Aa varmış bunda da. Bir dakika. Hold 2. Aynen bunda da şöyle sağa sola yapma varmış. İyi güzel. Shit köpek var. Köpeklere karşı nasıl mücadele edeceğimi henüz bilmiyorum bir saniye. Elma. Yok bir şey yok.
Yapay zeka cidden kötüymüş. Yapay zeka cidden kötüymüş. Whoops. Köpeklere stealth kill atabiliyor muyuz? Hayda. Da aha kaçındı lan. This guy looks like a wet noodle. Da aha gene kaçındı. Hıdyo hıdyo hıdyo. Allah. Sus lan. That's close enough. Hıdyo. Çok komik ya ses efekti falan. Learn some manners. Köpeklerle dövüşmek bir tık sıkıntılı belli ki. Aha dur. Köpekler ölümsüz mü? Back away. Going somewhere? Oğlum nasıl bir kaos anasını satayım. Hıcı. Hayda. Dur lan. Dur bir şey yapıyoruz. Ya köpek olmasa ben bunların hepsini dövecektim ya. Neyse. Bu ne? İngiliz anahtarı. Köpekleri öldüremememiz kötüymüş ama ya. Hani bu kadar da hani tamam ben de hayvansever insanım da yani oyunda da köpek bu kadar uğraşılmaz yani köpekle. Neredeydi la bu herif? Burada bir yerdeydi değil mi? Ha şurada. Yo görmedin. That's close enough. Görmedin. Aha tava. Daha iyi. Dağıt Arap. Dağıt. Nice and easy. Learn something from the Lucky head. After being knocked out, Indy can pick up his federal. Okay. Şu an açamıyorum bunu ama açarız sonra bir an. Acıdı. Abi her şeyi benim yapmama gerek var mı gerçekten ya? Anahtarı soktum, çevirdim, bilmem ne falan hani. Bu kadar da immersive olmasan da olur bence yani. İkiz misiniz siz? Hani bu kadar birbirine yakın iki tane aynı karakter modeli koymaya gerek var mı gerçekten? Hani oğlum fizik motor bayağı iyi aslında ha şaka mı? Baksana. Kaç tane oyunda yapabilirsin bunu? Şuna bak. Böyle fizik motor gerçekten iyi. Ama
Acaba neyse uğraşmayacağım ya. Oh biskutti. Deal increased damage in armed and hand-to-hand melee combat. Alıyoruz da bunların hiçbirini açamıyoruz henüz. Steps. O ne lan öyle? Sen düşman mısın? Ben seni dost zannediyordum. Geleceğiz seninle muhabbet edeceğiz falan zannediyordum. Pardon özür dilerim. Bilseydim farklı tepki verirdim. Oo yemiyorsun. Peki. Not this time! Stamina çok hızlı bitiyor ama. Stamina çok hızlı bitiyor. Arkadaşlar size getirdim. Alın. Biz buradan mı gelmiştik? Burada kimse yok değil mi? Üzücü. Hediye olarak vermek istemiştim adam bana. Sonra belli ki kütüphanede uzun sembol arayacağız gibi duruyor. Yani işin bulmaca kısımları ne kadar eğlenceli olacak bilmiyorum ama hadi bakalım. Evet bir tık işerken sıçtım gibi oldu. Yani bir tık sıçtı yani bir tık işemeye çalışırken sıçtım gibi oldu. Bir tık öyle oldu evet. Aynı zamanda birazcık da karnım acıktı bir tane elma aldım. Donation box. Allah Allah. Ne için kullanacağım ki donation box'ı? Bazen oluyor ya ister istemez bazen işemeye diye oturuyorsun. Sıçasın geliyor. Ecem'le beraber olduğumdan beri de artık oturarak işiyorum. Söz verdim ona. Let's see if this works. Sisteme gelsen. Allah Allah. What have you found in the Secret entrance. Sen peşimde miydin lan benim? in my library? Where do you think it leads? Only one way to find out. Watch your step, Indy. I've been asking to have the library. Where are you going, Indy? Para. Ne bileyim oğlum See if yolu there's izliyorum another işte. way past this gate. Marvel Rivals henüz denemedim ya. Stay here then. Alone. Hayır. I wonder how we open it. Elmayı düşürdüm ve olduğu gibi kiri tüyü oldu yere düştüğü gibi. Gitti güzelim elma. Aynı yere mi açılıyor? Sanki simülasyon yapmış herifler ya. Her kapıyı teker teker açacaksın. Out of sight when doing so. Ha. Could be a lead. Ayas. Kendince simülasyon yapmışlar ciddi. Elmam gitti. Ben de elma istiyorum. Vallahi çalıyorum paranızı. İnşallah sıkıntı yoktur. Bu ne? Bunun şifresini bulup gelmem lazım belli ki. Bildiğin Nazi sandığı öyle mi? Okey. Bir şey 38.
Discounted price for members of military and points to the back. Ha. 52.38. Bingo. Adventure points. Books. Survival brawling. Sonra şu şeyi açalım. Lucky Hat'i açalım. Dayak yediğimiz zaman şey yapalım. Yerden şapkamızı alıp geri ayağa kalkalım. Sizi kutsuyorum çocuklarım. Sizden anladığım kadarıyla nazisiniz ama hiçbirinizde bir svastika görmüyorum. Bakayım var mı svastika? Hani bir signpost quickly travel back to the locations. Buradan mı? Nereden? Signpost dediğin hangisi? Signpost'tan şunlardan mı? Aynen. Bunlardanmış. Açtığım yerlere tekrar ışınlanabiliyorum. Okey. Ha bunlar şey ama nazi değiller o zaman. Bunlar nazi değiller. Okey tamam. Ne bileyim Indiana Jones olunca insan nazi bekliyor. Ne var lan bakıyorum. Tam gittim. Ne yaptım abi? Bakmaya geldim sadece. Allah Allah. Lan ne yaptım? Bakıyordum sadece. Hayda. Non hai speranze! Bakıyorum sadece ya. Che Dio ci aiuti. There must be another way. Başka bir yol olmalı. Neyin? Indiana sesin çok sakin. These are someone who can use them. Geliyorsunuz mu lan? Kafanızda kırarım bak. Adventure Book Funding Vatican Required 300 ne? I'm good for now. Ha bunları buradan direkt satın alabiliyorum. Okey. It's really that good, huh? Param varmış neyse ki. Ver. Toplamıştık ara çünkü. Bir an kamerayı elma gibi ısırdı zannettim. Böyle bir ses çıkardı ki. Katırt diye böyle. That I still think he is a lousy cheat. Ernesto'nun fotoğrafını çekmek diye bir achievement mı varmış? Buongiorno, caro padre. God's grace to you, sister. Çekebildim. Para. Oyunda çok ciddi bir tempo düşüklüğü var. Oyun boyunca kaç senedir bile olsa birazcık heyecan bekliyorum ama hep puzzle ve stealth çok yordu. Hadi bakalım. Yani stealth severim. Puzzle da severim ama bakalım dediğin gibi ben de sıkılacak mıyım? Mümkün çünkü sıkılmam. Eski Tomb Raider oyunlarında falan da sıkılıyordum yani aksiyon olmayınca full puzzle bayıyordu bir süre sonra. La pace sia con voi, padre. The Lord be with you, sister. Geldiğim yerden geri mi çıkacağım? Gerçekten. Hırsız. The Papal Bull. Yes. After the fall of Constantinople, Pope Nicholas V tried to declare a crusade on the Ottomans, but Aha Osmanlı dedi. Osmanlı dedi. Konstantinopol dedi. İstanbullular oranın ismi. Let's keep looking. İstanbullular oranın ismi. The demon guards the way to the underworld, where the tomb of the warrior giant lies. a demon, a fallen angel. Mother of God, the father Crescenzo was on to something. Maybe this giant's tomb lies underneath the Tower of Nicholas V. Yes, but it says here to Bir an Path of Exile'ı düşündüm. Ne kadar hızlı başladığını oyunun. Çat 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 direkt başlıyorsun. Her şeyi kat ederek ilerliyorsun falan filan. Burada 1,5 saattir oynamaya çalışıyorum oyunu. Cutscene'lerden doğru düzgün oynayamadım. Il nome del Padre, Figlio, Spirito Santo. Amen. 1,5 saatte ben şimdi 3 boss kesmiş olurdum Path of Exile'da. Karakterime 4 yeni skill eklemiş olurdum. What has been hidden beneath the Vatican?
Henri, you should go to the tower of Nicholas V and investigate. Okey. Thank you, my friend. Gidiyorum ben o I zaman. knew I could count on you. Oyun zevkin yavaş yavaş değişiyor gibi abi eskiden sever. Değişiyor, kesinlikle değişiyor. Yani bu kadar hikaye anlamında bu kadar ya stealth kısımlarında keyif alıyorum, tamam mı? Şimdi gizlenerek gitmek, dövüşmek falan bir yere kadar keyifli evet ama yani haritanın dört bir yanında dön 4 tane fotoğraf çek gibi görevler beni çok şey yapıyor abi. Yani böyle oluyorum gerçekten. Chiedo scusa. Merhabalar, geçmemde sıkıntı var mı? Ventura darà di matto. Şarjı bitiyor kulaklığımın. Para! Qui ce n'è uno a terra! Ne hai abbastanza? Para! No traces of enemy, yeah. Definitely. Ecco fatto! Mandalo! Sangue freddo e concentrazione! Tek elle bile oynanıyor. BTK'de hoş geldin. Teşekkür ederim için. Onları da izliyorlarım ben şapkamı alırken. Abi beni unuttular. İnanılmaz. Gel. Beni direkt unuttular. Bunu şey yapamıyor muyum lan? Hayda. Ben onu adamın kafasına kıracağım diye uğraşırken öldüm ya. Nereden başladık lan? Qui non siamo in pericolo, amico mio. A meno che i morti non decidano di tornare per mangiarci. Non sappiamo cosa c'è qui sotto. Potrebbe essere una... Surprise. No surprise çünkü silahım yok ve silahım olmadan stealth kill yapamıyorum. Ehi! Camerata a terra! Ehi! Uno dei nostri l'ha abbattuto! Take it easy! Troppo veloce per te! Para! Yapacağınız oyunun son 8 belli oldu. O kadar değil I canım. want to take a pass on this. Havada yakaladı lan silah. Hayret. Tek yumrukla mı devirdim lan ben ama? Uno di noi è a terra! Bam. Ora ti vedo! Hala görmedi beni bak. Hala görmedi beni bak. Hala görmedi bak. C'è qualcosa. Meglio da... Me l'aspettavo! Dritta sul naso! Prolong! Bu hala görmedi beni. Baba. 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 Oğlum yapay zeka çok kötü lan. Abo, yapay zeka gerçekten çok kötü. Şimdi çıplak elle niye şey yok? Stealth kill yok. Ya da var da ben mi yapamadım? Yok cidden yok. Forza! Fatelo fuori! Questo ti farà male, farmi ridere! Başka bir daha mı var? L'Italia! Evet, başka biri daha varmış. No? Arrenditi finché puoi! Hiç bok görmüyorum bu arada. Sadece R2 abonuyorum şu an. Hiçbir alt görmüyorum çünkü. Meglio controllare.
Deneyelim mi artık ya? Sai che è finita! Düşmanların niyeyse şey yok yani. Niyeyse kimsede silah yok bizden başka tabancası. Ama bunlar asker bir de. Non è divertente! Penis lan bu. 2 tane taşak bir tane şey. Penis bildiğin. Bu şey mi? İlk filmdeki kadın mı? Indiana Jones'un evde geç karısı olan, eşi olan. Çocuğunun anası olan. Thanks, pal. Ma tu non sei... What are you up to? Okey. Benden bu kadar. Yapılmaya çalışan şeye saygı duyuyorum. Bu arada onu belirtmek istiyorum. Thanks, pal. O kayıt almamış mıyım ben? Bunca zamandır kaydetmiyor muymuşum? Eyvah eyvah. Kayıt hiç almamışım. Neyse. Yapılmaya çalışan şeye saygı duyuyorum. Gerçekten Indiana Jones adı altında çok standart bir FPS oyunu, çok standart bir third person shooter oyunu bilmem ne yapabilirlerdi. Onun yerine harbiden Indiana Jones deneyimi, harbiden böyle Indiana Jones simülasyonu yapmaya çalışmışlar. Saygı duyulası bir şey. Yalan yok. Saygı duyulası bir şey. Ama çok iyi kotarabilmişler mi? Şu ana kadar oynadığım kadar yani şimdiye kadar sadece oynadığımdan konuşursam çok da kotaramamışlar gibi duruyor. Hani bir tık böyle bir sıkıntısı var. Hem tempo sıkıntısı var, hem mekaniksel sıkıntısı var, hem yapay zeka sıkıntısı var. Bilemedim doğrusu. Açıkçası beklediğim cila yok oyunda. Beklediğim kadar cilalı bir oyun kesinlikle değil. Yani Machine Games'den çok daha iyisini beklerdim. O konuda hayal kırıklığına uğradığını itiraf etmek zorundayım yani. Dövüş mekanikleri zaten çok şey. Yani habele hübele direkt yani. Hani böyle hiç doğru düzgün mücadele falan hissettiğimi bile söyleyemeyeceğim. Yani L2 abanıyorsun. Bir şeyler oluyor. Düşmanlar iniyor. Yani işin savaş kısmı hiç sarmadı. İleride bakalım belki birazcık şu whipping kullanması hani kamçıyla mamçıyla bir şeyler yapabilirim. Belki biraz daha geliştirebilirim bir şeyleri falan ama şu an için çok kaotik. Yani keyif alacak kadar bir şey yok şu anda. Bir durum söz konusu değil. İleride alacak aksiyon değil zaten. Aksiyon bekleyen sonra hayal kırıklığına uğrar. Aksiyon olmadığı belli canım. Bulmaca bilmem ne üzerinden gidecek daha çok. Bakalım. Gerisini yayında oynamayacağım hayır. Game Wars yayın için seni bekleyelim mi yarın gece? Bekleyin efendim. Game Wars'a yayın yapıyoruz. Game Wars'da Emin Bey ve ben beraber yayın yapacağız. Bayağı immersive sim oyunu evet. Dediğim gibi o kısım hoşuma gidiyor. İşte bölüm dizaynının daha farklı şeyleri desteklemeye çalışması başarabiliyor mu bilmiyorum ama şu ana kadar en azından sağda solda bayağı bir tırmanacak bir şeyler falan filan var. Gizlilik kısmı sadece daha iyi acaba hale gelecek mi onu merak ediyorum ben. Şu an için çok iyi değil. Gizlilik de çok iyi değil yani. Bakalım ben bu oyunu bir 5-10 saat oynayacağım. Ondan sonra videosunu yapacağım. Oyunu bitirdikten sonra videosunu yapacak sürem yok çünkü.
hızlıca bir hafta içerisinde falan hem Path of Exile hem buna video yapmam lazım ki programın yerine otursun. Ondan sonra başka yani yılın oyunları videosuyla falan uğraşmam lazım. Nazilerde silah olmuyor. Ya düşmanlarda şey olmaması çok komik ya. Yani ateş silah olmamız düşmanlarda çok komik yani. Bildiğin adamlar geliyorlar, mezarı araştırıyorlar, bilmem ne antik bir şey arıyorlar falan. Kimsede bir tane ateş silah yok. Herifler hala yumrukla dalacağız diyor. Hepsi direkt buna geçiyor. Böyle geliyorlar. Direkt böyle falan. Komik yani. Neyse sevgili izleyenler. Dediğim gibi benden bugünlük bu kadar. Çok yorgunum. Kaç gündür üstte yayın açıyoruz. Yarın da açacağız galiba. Yarın mı direkt yarından sonra mı? Yarından sonra herhalde. 12'si sabah 4 mü? Yoksa 12'yi 13'e bağlayan sabah 4 mü? Neyse haber veririm ben size onu. Haydi herkese iyi geceler.